Deutsch als Fremdsprache. Nemački kao strani jezik. Lektion 5, lekcija 5. Die Familie, porodica. Die Eltern, roditelji. Der Vater, otac ili od milošte papa, kao tata. Die Mutter, majka ili od milošte mama. Die Kinder, deca, u jednini das Kind, dete. Das Baby, beba. Der Sohn, sin. Der Bruder, brat. Die Schwester, sestra. Die Tochter, ćerka. Die Geschwister, braća i sestre. Die Großeltern, baba i deda. Der Großvater, deda ili opa od milošte, deka. Die Großmutter, baba ili oma od milošte, baka. Die Enkelin, unuka. Der Enkel, unuk. Die Enkelkinder, unuci. Der Onkel, ujak, teča. Die Tante, ujna, tetka. Der Mann, čovek kao muškarac. Der Ehemann, suprug, muž. Die Paar, par. Die Frau, žena. Die Ehefrau, supruga, žena. Die Ehepaar, bračni par, supružen. Der Jugendliche, omladina. Das Mädchen, devojčica. Der Junge, dečak. Die Nichte, nećaka. Der Neffe, nećak. Die Erwachsene, odrasli. Der Freund, prijatelj, momak. Die Freundin, prijateljica, devojka. Der Herr, gospodin. Das Fraulein, gospođica. Die Verwandte, rođaci, rodbina. Der Bekannte, poznanik. Die Leute, ljudi. Die Menschen, ljudi, osobe. Der Nachbar, komšija. Die Nachbarin, komšinica. Der Kolleg, kolega. Die Kollegin, koleginica. Familienstand, porodično bračno stanje. Ledig, slobodan ili slobodna. Verheiratet, oženjen ili udata. In einer Beziehung, u vezi. Geschieden, razveden ili razvedena. Verwitwet, udovac ili udova.